że na spotkanie spóźniłem się. Dokąd pójdziemy, Polsko? Dokąd pójdziemy? Prowadź mnie za rękę, prowadź mnie za rękę i opowiadaj, co słychać u ciebie. Co słychać? Opowiadaj. Nie wstydź się mnie, Polsko, nie wstydź się. Już dobrze, zgaszę światło. Ja będę szukał w ciemnościach ciebie. Ja będę szukał w ciemnościach ciebie. Będę szukał twoich ust. Będę szukał twoich ust. Naprawdę kocham cię. Wycinasz mi Polsko, że spóźniłem się. Wycinasz, że na spotkanie spóźniłem się. Od jutra przyrzekam ci, Polsko, zmienisz się. Nie będę walił pił, już nie